Le synesthète. Le synesthète s'est égaré dans un champ de coquelilas, de coquelidots et de coquelicies, qui sont les fils de coquelicieurs et coquelidames. Pour lui, la couleur des fleurs a le parfum des nuages qui ont la forme des lilas. Plus loin, il rencontre des grains de raisin. Quel caractère! Le premier est pince-moi colérique, comme un grand-oncle, le deuxième plus calmeureux, et le troisième, nervogileux. Voici que des cerises asthmatiques, du haut d'un arbre, tendent leur visage. Soufflez, soufflez sur notre promeneur, et la laine des cerises fait s'envoler les brins d'herbe qui se torticulent, tangiversent d'un bloc, et ouvrent leurs paupières. Ils entament alors une synesphonie pastorale. La, si, molle, ri, mais, c'est ainsi que commencent toutes les danses. La ternue en rythme cahute et charousselle. Elle soulève des parfums d'aiguilles de pin, de thym et d'andréa. Quel bombardement d'odeurs! C'est la guerre des arômes qui combattent avec l'épine des roses, la tige des chrysanthèmes et l'ardeur des feuilles. Tout près, trois grands chênes s'esclamorphosent en vieilles dames. Leurs rides sont filies spongieuses, mais leurs voix sont douces comme une matinée le lendemain d'une rivière, où l'on dévore impassivement des pains d'épicier. Alors le synesthète aperçoit une violette, dans un coin. Ses cheveux sont le souvenir d'un fleuve, et le mauve de ses yeux est juteux. Il lui attrapera la main, et rejoignant la sphère des danseurs, des coquelilas, des coquelidots, des coquelicies, des brins d'herbe, des cerises, des raisins, des trois chênes, des nuages, du violon, des saveurs, couleurs, humeurs, nos deux amoureux entament la danse des persifouillés. Elle consiste à chercher dans les poches qui des deux a emprunté une pomme de ciel. Or, c'est la violette qui l'a et elle s'en va entre les lys du chemin. Voulant la pourfuir, le synesthète trébuche. Tout s'efface, se désimagine. Il est seul dans le champ tout près d'une vigne, et les nuages ont la forme des nuages.